Fissá firissá tui añáre dekíbi. Ó Ruhél Kán hoódde gura fua. Óde age gom asíl, ehón natto óigiyoi. Ar dóri mar dóri zin filing maror ó bái. Ruhél Kán báiyore hoiddé fusó zon hás gorí social media. Ruhél Kán ne Suhél Kán hoódde uggúa Ruáingga fua. Yá, hoddin dóri óre social media bicí gorom óigiyoi. Fissá firissá tui añáre dekíbi. Mane, no háñcile tui háñcaiyó mái. E gan ibá loi, Ruhél Kán loi, Moulovi sáb huzur ókkol loi. Tarfore gan ibár zará supporter asé, Ruhél Kánor zedún supporter asé, itará beggúne ze bazabazi gín social mediar mazé diyé, iín asóle cúndor no, beci beci fedara. Aññí dekí de Ruhél Kán eçe ettór hosúri no goré dekí, fottí uggúa Moulovi sábottún waásor mazé Ruhél Kán, Ruhél Kán gorá foré de nile ehón hosúri no goré. Íte azzú gorí cóke uggúa gan gaiyé, duwá tinnúa gaiyé, honó uggúa ganor mazé honó uggúa maincór zezar maincór nam no dóre, na ítar ganor mazé honó uggúa maiyafuar dahá no zan asé de. Mane, ítar moto íte gorí óre hodún hotáre gan, ganor cúre gan gaiyé. Fissá firissá tui añáre dekíbi. No háñcile toré aññí háñcaiyum. Mane, iín hodún, eçe honó háraf hotá no bóliya. Ar iín loiyóre onorá zará izzotdar somajor moulovi sáb ókkol, moulana sáb ókkol asó, tuáñra waásor mazé ezzone hoiyó thík asé. Barbar, barbar, ekzone, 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 ekzonor fúnte ekzone waás cúdu híinle gorí gorí tákile, ela pablikóttu guccá uçólle. Étolla bazabazi iín óiye, étolla kessú galali, salali, sodor bedor óigiyoi. Aññí dekí de yíanor mazé huzur ókkolor hosúri beci. Thík asé, gan bazana iín añára Islamor mazé totally mana nái. Ei hísafe íba uggúa gura boiyosor fua, uçódde fua, híbare onoráttun buzá foittó de ki, ó bái, tui faille rasta yíanottún firi aizagói, yían Islamor mazé mana. Cúndor gorí óre buzó. Hóraf óre bóle, hóraf óile aró hóraf ói zagói. Te Islamor mazé to honíkore forcefully, bola zuri, maiddór gorí, galali gorí, hóraf bebohár gorí óre bála fóñtot ainto no hoó. Dawot dito hoiyé de, talim dito hoiyé de. Yían moulovi sáb uggúar hosúri dite kiyólla soiya. Ruhél Kánore mujahidor dóñk diyé. Mane, mujahidor dóñk diyé. Noóile uitará abar aibó, hontará. Goli zagói diya. Añáti abar aibó. Hoçé Ruhél Kán zaibo, hoçé omuk zaibo, tui batácor mazé uri zaibi. Sai dekké de. Buijjó né ze? Afganistánor mujahid ókkol asté asté awa. Dóñk de de niki Islamor mazé? Yían raikki. Superstar hoó de híte galali goijjé de yá, moulovi sáb uggúare. Yían kiyólla galali goijjé de? Foila cúre mo hosúri hár. Superstar bóle? Ítare eddá ke dhoilla dhoilla. Ítar nam no loi dile ami ke siya, giya ki hoó de? Suwa. Buijjó né? Abar ikká zaire ekká gorí arekká muthá. Ikká zaire abar funor mangola duniyan suwa. Ekkána dhoilla dhoilla íte bóle abar superstar. Islamor mazé Allar banaiya, Allar bonda. Mane, uggúa Allar bondare Allattú zendilla fosón lage, ítare hílla gorí banaiyé de. Ítare, íte hóraf, thík asé. Tuñí ítare gomot aníbolla, gomot talim do, ítare dawot do, ítare asté asté tuñí Islamor fóñte ano. Héilla no né. Yá tuñí hítare uggúa Allar sristi, Alla banaiyé de, Allar fosón mozin tare, Allattú zeilla gorí bana foré, tare héilla gorí banaiyé de. Tuñí hítare dhaksiyon, funsiyon, thenksiyon, en hoór. Ítattú guccá no uçíbo. Hoó sai. Aññí ehón ítare support gorí de no abar sai yá. Íte ek kala añáre gail dil, amattú maf taf saiyé. Aññí ehón ítare support gorí hoidde hotá ín no. Onorá galali kiyólla fúnodde maincóttun, pablikottun, maincé kiyólla galali goródde, dahái didde, zar sogót tal forótte bóle no deké. One zodi ítare en no hoói, dhaksiyon, funsiyon, thenksiyon ín no hoiyóre, ó cúndor gorí talim dita, dawot dita, íte tuáñre gaili no dito, ítattun tuáñr hotá 10cán mazé ebbe homot fañscán óile gom faito. Híte asté asté óit fare, fóñti battú firi aito. Yá íte tuáñlla aró zid goríbo. Hén no né? Sabare bóle théng tulile sabaye tule. Ar especially koum ibá ekkán cóbuz to, ibáre bicí cúndor gorí asté, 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 lifi, lifi, nisi, nisi, aró gomor ikká ana foribó tuáñttu. Tuñí bec goillé tuáñr uldha zaibi. Toi héne tene iín berai curaiyóre, onorár hosúri zuri onorá galali fúinno de. Waz héndilla no. Añárar somajor mazé waz gorá foredde, iín ki iín de cóñço haço, fissá firissá añáre dekíbi, iín te iín de cóñço, iín wazor mazé nuaní lodde fare. Iín ene tuñí kol gorí hoói lodde faro. Ó bái, tui gan goródde iín Islamor mazé mana, iín gan no gais. Tuñí ítare waz no, personally kol gorí mana gorí lodde fare. Iín ettór hotá no. Íte ettór guná no gorér. Somajor mazé aijjó foijjonto gorib maincór zor fuain. Tinnúa, sairgúa, 5000 fuain góror mazé hóoror di no fare zoutuk olla. Aijjó de onora beggúne zoutukkán bondó gorí no faro somazottú. Waz ín goró na fottí din. Suafor hañjja eçe. Maincór zobán hóoror di no fari, sairgúa fañssúa górot fori táikke. 30, 35 bosór ói giyé, hañsá bosór sul fagi zargói. Uggúa zerfo hóoror dite 5000 tiattú maga fore. Social media mazé maga fore, añár zerfo hóoror dibolla 50,000 gua 1 lak tiañ lage, tuáñra do na. Hín goró na waz. Zoutuk bon goró. Yaba WY r bebsa bari zargói, haram fottí gór gór, hínor waz goró. Ezzonor beçi ar ezzonor loi zargói, neka goi, uitar asar zaite neka gorí ite gunzar. Fottí din zena ór, hín goró na waz. Aró hoto dhoilla bodhoilla serious topic or waz ókkol asé, hín goró. Zín somajor mazé currently beci important óiye hotábattar alosona, hín goró. Ei te fissá firissá añáre dekí biyan hoiyé, hín loi fori táikko beggúne. Te galali fúnot deri. Ar galali goródde ítarare bana support gorídde no saiyó ya. Uggúa alemoré tuñí galali goródde yián beci dhoóñr guná gorór, beci bodda hosuri gorór tuñí. Yián kiyal gorá foribó. Tuáñra alim íbaye zeto hoibó hoógoi, tuáñre gail diyé, maijjé, dóijje. Tuñí íbaré muke muke mati no faribá, tuñí íbaré tuita bebohár gorí no faribá, íbar dile duk fán gorí hotá hoi no faribá. Tuñí íba sára háñt mari no faribá honó mikká. Nomás foitto zaicó, íbaye tuáñre imam boniyoré, tuáñr rabar boniyoré, tuáñr íbaye nomás foraibó de. Mane, tuñí moijjó, tuáñr jonaza hone foraibó, íbaye foraibó de. Fottí ekkánor mazé tuñí óiyo de yián tolóti cúru goríyoré, ói mottor azan hone diyé, beci bák moloi sáb ókkol dhakiyoré moloi sábor áte azan diyé ba. Mane, aró hoto roile fottí háñye háñye, huzur sára, moulana sáb ókkol sára, tuñí háñt mari no faribá. Ar zará ítarare gail der, añí ítarare hoóidde, tuáñra beci búl goijjó, ítarare gail diyó de. Ítara hosúri goijjé deri, thík asé. Hosúri ki tuáñr bafe no goré né? Toi tuñí, tuáñr bafe hosúri goijjé bóli ki tuáñr baforé tuñí galali goríba né? Tuáñr baforé tuñí maribá né? Hé, no. Zará galali goijjó ítara Allar hañsé toba goijjó, ó Allah, añí búl gorí félaiyi, guná gorí félaiyi. Folana hosúr uggúa dilor mazé duk diyí, añáre maf gorí diyo Allah, hoiyá Allar hañsé át tuliyoré Allar hañsé toba goijjó, ar faille moloi sáb hínottún video banaiyoré maf saiyó. Ar añí hoóidde ki, huzur, onorá yó búl goijjó beci, onorár waz sede bede leçer beçer ói giyói. Zeddúr no heddúr gorí félaiyó. Zeilla hoó no fore éilla hoiyó. Hétolla bóli duní torfóttu hoijjó óiye, social media gorom ói giyói, oinno oinno koume tomacá sar, iína. Hé duggúnottún waz uggúa loi goillé, e fua uggúa aijjó young fua, uçédde fua, depress ói zaibo, depressionor mazé maincé dhoilla bodhoilla step ókkol lo. Edún kiyólla añáttun ocánti sóijjo gorá forer hoiyóre, óit fare híte duniyait táka ko fori fore en hoiyóre kessú kam gorí félaibo. Te ítar moutor zimmadar hon no óibo? Éilla beci asé duniyar mazé. Depressionor mazé maincé héndilla step ekkán loi boi táke. Aijjó gura fua, hom buzor fua. Íte botac gorí no faribó. Beggúne en goillé botac gorí no faribó. Dehé de aró hono ei asé de hálot e cúndor no, refugee camp ot. Héntiyo betalot, héntiyo ocántit. Fottí háñye háñye ocántit. Abar edúggu maincé public ye ocánti goillé, edún huzur ókkol, moulana sáb ókkol, mufti sáb ókkol, ítara ocánti goillé. Te fua íba hoibó de añí hédukkunor mazé maincé ekkán step loi boi táke, mane wrong step ekkán loi boi táke. Hédukkunor mazé ítar ma baf asé, bái boin asé. Te beggúnore ducarap goríbo, zará zará ítara en goijjó. Hén no ni? Toi añí acá gorí de endilla hoijja kereng hal iín cóñço ekkán, ebbere cóñço, ek fúti ekkán mamalare thani siri ze tor gorí félaiye beggúne. Íba ki? Ar onorá waz goródde héçe maincóre cóñço gorí hotá hoó, dóñk dowa, dóñk diya, iín cúndor no.